Góðan daginn, Miriam heiti ég og er inngildingarfulltrúi í landskrifstofu Erasmus Plus á Íslandi. Í þessu stutta erindi ætla ég að segja ykkur frá inngildingu í Erasmus Plus, áhersluatriðum áætlunarinnar og mótun inngildingarstefnu landskrifstofunar sem við höfum unnið að síðustu misseri. Erasmus Plus er styrkja áætlun Evrópusambandsins fyrir mennta, æskulýðs- og íþróttamál. Systur áætlun Erasmus Plus heitir European Solidarity Corps og er sjálfboðaliða áætlun Evrópusambandsins en er einnig með styrki fyrir minni verkefni í þágu samfélagsins sem að stuðla að samheldni og jákvæðum áhrifum í samfélaginu. Sömu áherslu atriði má finna bæði í Erasmus Plus og European Solidarity Corps og ég kem inn á þessi áherslu atriði hér á eftir. Núverandi áætlun báðum þessum áætlunum gilda frá 2021 til 2027. Á þessu tímabili ætlar Erasmus Plus að veita 26 milljarða evra í styrki til fjölbreytta verkefna og við á landskrifstofunni vonum auðvitað að við hér á Íslandi njótum eins mikið góðs að því og mögulegt er. Ísland hefur verið þáttakandi í Erasmus Plus frá árinu 1991 og síðan þá hafa 30.000 manns tekið þátt. En hver eru áhersluatriðin? Áhersluatriðin í báðum þessum áætlunum eru grænar áherslur, stafrænar áherslur, virkþáttaka og inngilding. Með þessum áhersluatriðum er átt við að verkefni eru hvött til þess að stuðla að umhverfisvænni hugsun eða að umhverfisvænni framkvæmd verkefna eða stafrænni að nýta sér stafrænar lausnir þegar það er hægt. Og með virkri þáttöku er átt við að hvetja fólk til þess að vera virkir þáttakendur í samfélaginu, hvort sem það er með því að hvetja til kosningaþáttöku eða lýðræðislega þáttöku einn eða annan hátt að gefa fleirum rödd til þess að hafa áhrif á samfélagið. Og inngilding er í rauninni rauður þráður í þessu öllu. Og þess vegna er mesta áherslan lögð á inngildingu. En hvað eigum við þegar við tölum inngildandi tækifæri? Erasmus Plus og European Solidarity Corps eru áætlanir sem að veita eða eiga að veita tækifæri sem eru opin öllum. En raunveruleikinn er sá að sumt fólk nýtir sér ekki þessi tækifæri vegna ýmissa hindrana sem þau mæta í samfélaginu. Og inngilding er því mikilvæg til að koma til móts við þennan raunveruleika. Bæði það að fólk telji sig ekki geta tekið þátt, fái ekki upplýsingarnar að það geti tekið þátt eða bara lítið svo á að verkefnin séu ekki nógu inngildandi eða ekki nógu opin. Það eru allt hindranir sem að við höfum séð að gera það verkum að þessi tækifæri hafa ekki nýst sem skildi. Þess vegna er inngilding og fjölbreytileiki sérstakur áherslu þáttur í þessari nýju áætlun frá 2021 til 2027. Í þessu felst að það hafa verið gerðar skarpari skilgreiningar á þeim þáttum sem hægt er að sækja auka styrki fyrir og við höfum fengið skýr fyrirmæli til landskrifstofunnar að huga að inngildingu, til dæmis með því að útnefna inngildingarfulltrúa, en inngildingarfulltrúi var útnefndur í fyrra. Og hver landskrifstofa skal gera sína eigin inngildingarstefnu? Og það er það sem ég ætla að koma hérna inn á aðeins og eftir. En það sem að inngilding felur í sér í Erasmus Plus er að það er hægt að fá auka styrki fyrir ýmsum þáttum sem að gætu annars verið útilokandi. Það er til dæmis hægt að sækja styrk til að taka með aðstoða fólk eða túlka í verkefni, hvort sem það er innanlands eða verkefni sem eru erlendis. Það getur verið raunkostnaður fyrir það að flytja búnað eins og hjólastóla eða hvern annan búnað sem að einstaklingar gæti þurft á að halda með sér til þess að þeir geti raunverulega tekið þátt. Hinn hliðin á inngildingu er líka að það verið að styrkja verkefni sem að við vitum að hafa jákvæð áhrif á inngildingu í samfélaginu og það er líka mikilvægt. Þess vegna er líka gott að hafa í huga að tvinna saman þessa þætti sem ég talaði áðan, grænar áherslur, stafrænar áherslur og virka þáttöku með inngildingu af því að inngilding, eins og ég sagði, er rauði þráðurinn og það skiptir máli að vera með inngildandi hugafar þegar verkefni eru búin til og það er það sem við viljum hvetja til að þegar verkefni eru framkvæmt að þá fort sem að þau eru framkvæmt sérstaklega fyrir hópa sem að gæti þurft aukinn stuðning að
eða þá ef þau eru bara framkvæmt bara almennt, að það sé alltaf verið að huga að inngildingu. Hvernig getum við gert þessi verkefni þannig að allt fólk geti tekið þátt, óháð aðstæðum þeirra, getu, tungumálakunnáttu og svo framvegis. Og þess vegna erum við að móta þessa inngildingastefnu til þess að við höfum einhvern ramma utan um það hvernig okkar þáttakendur, skjólstæðingar og þær stofnanir sem við vinnum með vita hvernig á að taka á inngildingu. Stefnumótunar vinnan hinga til hefur falið í sér að sumari 2021 var farið í kortlagningu Erasmus Plus styrki á Íslandi. Þar sem að var skoðað eftir landshlutum og efnislega hvert styrkir hafa farið. Við höfum síðan notað þetta kort til að skoða hvar þurfum við að leggja áherslur á að ná fleirum inn í áherslurina og komum til með að nýta þessa kortlagningu vel í stefnunni sjálfri. Sumar 2021 var inngildingarteymið líka stofnað og satt hluti teymisins námskeið stefnumótun á vegum samtaka sem að styðja Erasmus Plus áallurina í sérstaklega í inngildingu. Inngildingarteymið, ég fer fyrir inngildingarteyminu, minn bakgrunnur er þannig að ég hef mesta þekkingu á málefni fólks af erlendum uppruna, en í teyminu eru með mér Helga og Jónsvanur, en Helga hefur mikla þekkingu á því að vinna með fólki með fatlanir í Erasmus Plus og Jónsvanur hefur þekkingu á því að vinna með landsbyggðinni og að hjálpa verkefnum sem sagt, stuðla að inngildingu fyrir landsbyggðar þáttakendur. Haustið 2021 sátu við Haustið 2021 heldum við örnámskeið inngildingu fyrir starfsfólk. Örnámskeiðið var hugsað sem hugvekja fyrir allt starfsfólk landskrifstofunnar til að vekja athygli á þeim þáttum sem að inngilding felur í sér. Það er að segja hvaða þættir það eru í daglegu lífi sem að við kannski tökum sem sjálfgefnum hlut en einhver annar í öðrum aðstæðum myndi ekki gera. Þetta var til þess að auka þeirra skilning á því hvers vegna inngilding er mikilvæg því að þótt að ákveðinatriði séu kannski ekki hindrun fyrir okkur sjálf, geta þau verið hindrun fyrir aðra. Við heldum síðan vinnustofu fyrir starfsfólk, þar sem starfsfólk vann í hópum og svaraði ákveðnum spurningum til þess að kortleggja betur hvaða væri sem að við þyrftum að gera. Nú síðast þeim vetur höfum við verið að vinna úr þessum niðurstöðum af vinnustofunni og fara í gegnum hvað starfsfólkinu fannst til þess að semja stefnuna sem að við ætlum síðan að vinna eftir á þessu tímabili. Eitt af því sem að kom fram eftir kortlagninguna var það að við höfum ekki náð mjög vel til fjölskyldna með börn þegar við fjöldum sagt, nemendur sem er að nýta sér Erasmus Plus styrkina. Fólk af erlendum uppruna er síður að sækja verkefni eða taka þátt í verkefnum sem er framkvæmd á Íslandi. Landsbyggðin gæti notið miklu meiri góðs af þessum verkefnum sem eru í áætluninni og við myndum gjarnan vilja ná betur til fólk sem er ekki í námiðastarfi eða ná betur til verkefna sem eru fyrir þessa hópa. En við viljum auðvitað líka halda áfram að styrkja það sem hefur gengið vel og það er margt sem hefur gengið vel. Sem dæmi góð verkefni sem að hafa fengið styrki hingað til eru verkefni eins og tónlistarverkefni sem tengja saman fötluð og ófötluð ungmenni, verkefni í tungumálakennslu barna af erlendum uppruna, verkefni sem að stuðla að lýðræðislegri þátttöku ungmenna og ýmislegt fleira. Hópavinnan sem að starfsfólki fór í hefur verið notuð sem grunnur til að móta þessa stefnu sem allt starfsfólki getur unnið eftir. Það er mikilvægt að hafa það í huga að við hjá landskrifstofunni erum, eða við inngildingar teymið erum bara þrír einstaklingar af 10-12 manns og það er mikilvægt að hafa það í huga að við komum öllur ólíkum áttum og þess vegna þarf stefnan að vera sameiginleg fyrir okkur öll.
Við erum síðan bara eitt, við erum bara hluti af Rannís sem er mun stærri stofnun heldur en landskrifstofan sjálf. En það sem okkur þótti mjög mikilvægt að breyða inngildingu eða hugsunina, inngildingan, vera með inngildandi hugarfar út fyrir landskrifstofuna, þá héldum við þessa vinnustofu með starfsfólki á öllu mennta- og menningarsviði. Það er reyndar ekki öll stofnunin en það er ákveðið fyrsta skref. Inngildingastefnan eins og hún hefur verið sett upp, hún er ennþá í mótun en hún byrjar á því að skýra frá stöðunni á Íslandi, fer svo yfir áherslu hópana, þá sérstaklega þessa sem ég nefndi en líka aðra sem við viljum auðvitað halda áfram að leggja áherslu á. Hún er leiðbeinandi fyrir starfsemi landskrifstofunar, fyrir styrkþega og fyrir fólk sem að metur umsóknir. Það er markmiðið með henni að hún geti verið leiðarvísir fyrir okkur öll. Inngildingastefnan setur einnig markmið og væntingar áhrif af stefnunni og við erum að vinna í því nú að setja þessi markmið niður á blað og ákvarða út frá þeim hvaða er sem við viljum sjá í framtíðinni. En svona rétt í lokin, þá vil ég bara ítreka það að það eru mjög fjölbreyttir styrkjamöguleikar í boði, bæði í Erasmus Plus og European Solidarity Corps. Fyrir ólík verkefni, bæði innanlands og erlendis. Þannig að það fer allt eftir umfangi verkefna, hver markhópurinn er, hver er að semja verkefnin, hvort það er ungt fólk eða þetta er fyrir ungt fólk, í hvort á að leita Erasmus Plus eða European Solidarity Corps. En í öllu falli hafið þá bara samband við okkur á landskrifstofunni ef einhverja spurningar vakna. Ef þið eru með hugmynda einhverju góðu verkefni, þá gætu við jafnvel hjálpað ykkur að útfæra það til þess að þið geti sótt í styrkina hjá okkur. Það er að gera að kíkja bara inn á erasmusplus.is og bæði fræðast það möguleika sem eru í boði en líka sjá starfsfólkið sem er þar skráð fyrir hverju verkefna hluta fyrir sig og hafa samband ef það vakna einhverja spurningar. En ég þakka kærlega fyrir áhörnina og bara óska ykkur góðs dags hér á öllum til heilla.